Hello, loite ho, tuni hin thilha thusim khat ana sei u hite. Thusim hi pao danga kona kiledoh ahi jeh hin, in sei sung uva hi seikhel ahung um ahile kingaidam to cheh u hite. Thusim chu ana pan pai tau hite. Kaneo a pat in mi genthei te kana hi uve. Kanu le kapa in nikho tha alo jin, hiche sum hoa kona chun kahung kivah to peh uvin ahi. Neilou genthei hahsat jeh chun, kakho uva government school a chun akisu lou vangin class 1 a pat a 7 chan kahin chai tai. Chujouvin, 8 na pat a 10 chan chu phaiya kapalen te in a pansa in kaum tai. Pathen lungset in class 10 kahin chai in, board exam kahin bol in ahile kahung pachan tai. 11, 12 jong chu phaiya Government Higher Secondary a chun kahin sim in, vangphat chakhat in kei jong council exam chu Pathen lungset jal in kahung pachan kit tan ahi. Neilou genthei hahsat jeh chun, kivahna ding ahah jeh chun, kei jong kihambol a natohna khat, kanu le kapa vahna ding hol ding tin, kei jong kahung kipan tai. Service tamtah kana try in, ahivangin vangset umtah in khatcha kana mu jou poi. Phat chomkhat jou hin kei jong hin natoh mun service khat kadei jeh chun taona thuthon kapang jing tan ahile, Pathen vangbohna jal in office khat a alhalo tam hih jongle hiche lai chun natohna ding mun kahin kimu tan, kakipah lheh jing tai. 21st October 2017 hi kei a dinga kanatohna amasapen ni ding ahi. Kamin hi William ahin, hiche nia hi natonga kagache ding ahitai. Jingkah kahung khangdoh in, kanu in, natonga nache ding hilou ham, kisakin in pung hi kholang peh ahitai ahin ti. Hiche insunga chu kei kachanga kahi jeh a chun kanu le kapa chun eilungset eingailu lheh jeng un ahi. Chujouvin kanu le kapa toh kipah tah in inkong kasoh khom tauve. Bu kaneh chai uva chun pung kavet le pung 8 ana lha tai. Hichun kanu in, Boipu, na natohna a chu pung ijat le nagache ding ham, tin eihin dong tai. Hichun kanu chu kahin donbut in, tuni hi kei dinga apatna ahi jeh hin pung 9 makhai lapna teitei in che nange heno, kati tai. Tuni ka manager pa kakimupi ding ahi jeh a hi kama che got ahi heno. Akit na pat a vang pung 10 le kakipatdoh ji ding ahi. Hichun kanu in, Boipu, na natoh teng le lunglut tah in tong inlang, na natohna a mi ana kiphosah hih beh in, chule nachunga natong manager hihen lang adang dang hijongle jatah in nei inlang, amaho thusei chu ngai jing in, tin eihin hil tai. Hichun kanu koma, Heno, nathusei jouse chu kahe nai, nacha in jui nange, tin kasei tai. Phat jong ahung che jingin kei jong office lam che dingin kahung kisachai tai. Neilou genthei akihi vanga chun office kai ding akihi jeh a chun kapalen ten sum themkhat eibehpeh uvin gari khat second hand a kakilah in ahi. Kei jong ka gari chu kahin kitol in office lang kahin jon tai. Kakho uva pat a kanatohna ding mun office chu pungkhai akijot in ahi. Office kahung lhun in pung 9 minute 20 ho ana hitai. Hichun kei jong manager pa kimupi dingin manager pa umna lang chun kache phei tai. Kei jong nervous tah in manager pa umna chun kagalut in ahile, school kana kai bompi a ka senior ho khat kana kihetpi sa khat ana hitai. Chuin kei jong kakipah lheh jeng tai. Chujouvin kei jong kanatohna lang ding mun jonin kahung tai. Na kahin tong pan tan ahile phat chu ahung che, ahung che jengin, nilhah lang pung 3 makhai office a kon kikhen phat chu ana hitai. Kei jong kakisa gangchel in inlang kile ding kati tai. Office a stairs ho kona chun kahung kumlha in ka gari umna lang chu kahin jon phei tan ahile, ka phone kahin holmo tan, ka bag sung, ka sakhao sung ho ka check le kamu tapoi. Chuin kei jong kalungmat dandan hi o, ka room a kahin dalhah ding hinte tin room lang jonin kahung kit tai. Kanatohna room chu third floor ahin, hiche lang mun jona chun kei jong kahung kit tai. Hiche lai office a kanatoh bompi ho chu atamjo hi jinei chanei ahi phatnin, inlam jonin kino tah in ana che uvin koima ana um tapoi. Kei jong ka room kaga lhung tai. Kot kahung doh in ahile, in jouva kahung kona lekha kitup sela kahin koi ho chu ana thang deh tai. Chuin kei jong kalung adong lheh jeng tai. Koi ana hi de o, ka room a nilutna ka lekha ho ana suthang hi tin. Lekha ho chu kakoi tup in ka phone kahin hol kit tai. Box sung lah, table chung lah ho chu ka phone kahol lele in. Injo a chu ka phone hi table chunga kakoi hilou ham o tin kei jong kakidat mo leu tai. Hichun ka phone a hi message hung hi di dan ahi. Ka phone gin kahin ja in, kakihei lele in ahile dustbin sunga ka phone um chu kahin mu tai. Hichun kalungthim in kei le kei kakidong in, injo a table chunga phone kikoi chu iti dan a dustbin sunga hi ana um hidem, ahilouleh koi ham ka room sunga lut hi tin kei le kei kakidong tai. Lekha ho chu atamjo kahin koi tup in themkhat bou avat tai. Hiche pettah chun kanung lama mi khat lhei gin tobang kahin ja in kakihei le kamu tapoi. Hichun kei jong kalung adong lheh jeng in iti dan a office kikhen phat hita a, koi hide o tin kagave tan ahile koima kamu deh poi. Kei jong kakigel kit in, hiche lai office a natong ho khat hidam, thil akihei a ahung kilah hidam ti hi keima le keima hi kahung kigel kit tai. Hiche lai muna natong ho ahilouleh koima la um pontin, tin kei jong kahung kit tai. Security ho jong hin anatoh diu phatea tong louva, iti dan a hitia um ham tin amaho chunga chun kachu kit tai. Ka room kahung lhung in paper avah sese chu kahin chom pan kit tai. Hiche pettah chun ka room a kikhai light chu amit jin ahung vah jin hitichun phelep lep in ahung um kit tan ahi. Hichun kei jong imacha gel louvin lekha ho chu kahin koi tup in ka office ka room chu kahin dalha tai. Pung kavet le pung 4 ho ana lha tai. Hichun kei jong in lam jon dingin gari kahin kitol in kahung tai. Nini nithum ache tan kei jong office a kahung in ka room a kahung lut kit tai. Room kahung lhung in table chung chu kaven ahile file tampi kei toh ding chu ana kikoi tai. File ho chu ajing jinga thot ding ahi jeh chun kei jong kakigel in tuni vang hi in kigei lhun thim ding dan ahi o kati tai. Phat ahung che in staff dang ho chun anatoh ding ho ahin kitoh chai uvin kei le kanatoh bompi staff khat bou hiche lai office a chun ka um lhon tai. First floor office noi lama vang chun security ho aum uve. Phat ahung kitol jingin, kho ahung jingin pung 6 makhai ahung hitai. Office a na katoh bompi pa jong anatoh ding ho ahin kichai in, in lama akile tai. Ken jong kanatoh ding files ho chu kaven ahile themcha bou ana hitai. Dap kahin sah thim phat na chun, keiho natohna a peon pa koma chun chasa gadom dingin kasol tai. Office sunga chun kei bou kachangin kahung um tai. Hichun injouva kakoma natongpa touna langa chun mi khat ache lele gin kahin ja tai. Hichun kei jong keima jah kham chakhat in midang natong jong um nalai khat hei, room danga la kakiche khalouva kati tai. Phat ahung che kit in chomkhat jouvin hiche mi ache lele na langa chun numei khat kagin kahin ja tai. Chuin kei jong ipi thu ipi la boi hija tutah a numei khat kap ham tin kino chalin kahungin numei khat akahna lang chu kahin jonin kot chu kahongin ahile asunga chun koima ana umpoi. Numei khat akahna room kot kagohon vanga chun hiche lai mun chu koimacha umna lou mun, mompan ho kai dehduh nen dehduh ho mun chu ahi. Hiche lai room sunga table kikoi ho jong chu abong ngan, vutvai mat ngan ahi. Hapta ni hapta thum na kahin toh vanga chun mi room a kagache khah lou jeh in hiche kot kagahonna room jong chu koi umna ham ti hi kana hepoi. Room aning akah chu kaven ahile kanung lama mi khat din tobangin ahusan ahi gin kahin ja tai. Chuin kei jong olchan kaga kiheidoh in ahile kanunga chun tehse khat tenggol akiphu in ana dingin ahi. Hichun tehsepu chun kakoma, Boipu, hiche lai room a hi ipi nana bol ham, nana toh ding kitoh nge tilouvin, chen nana toh ding kitoh in, jinga pat in vang hiche lai room a hin hung nung hung kit tahih in ahin ti. Tehsepu toh keini jong kahung kilhon lhonin kahung doh lhon tai. Hiche pettah chun ka peon pau Chala kasolpa jong chu ahung lhung tai. Tehsepu toh chun kahung kilhon lhonin kahung lhon tan ahile, ama chu hoilam ajot ham kamu tapoi. Hichun Chala kasolpa ka peon pa koma chun thil kato ho jouse chu kasei tai. Hichun peon pa chun hitin ahin sei tai. Phat masa nang na nahung toh masanga chun hiche lai room a hin numei khat heart attack ngah ahinkho ana beiyin, hiche room a chun mi alhem jin ahivangin mi ima ana lo jipoi. Tua hiche lai muna hung chu apa ahi. Phat masa chu anisih tobang le hung ji ahin, phat chomkhat pi hi ahung tapon, tuni chu ahung kit e ati. Room kaga hondohna chu ka peon pauvin chabi akilpehna hin, room chom langa mi khat ache lele gin chu peon pa toh chun kaja lhon tai. Hiche pettah chun kei chu kakichat dan chu kakithing liu jenge. Ahivangin ka peon pau chun hiche ho tobang chu ana hatoh lheh jing jeh chun ama chun iman ana gelpoi. Chujouvin kei jong in kahung kile tai. Phat chomkhat jouvin kathilto ho jeh chun hiche lai office a chun kaum nom tapoi. Hiche jeh chun kakihetpi ho khat koma kanatohna mun chon dingin kasei tai. Tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hite. Hiti ho tobang thusim hi ingai nom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.